Ziín onorá fúnor lobi ókkole basai fengori der. Lobi ókkole hoiyé, Bormá endilla hoiyé, ICJ court or mazé endilla hoiyé, ICJ court ot endilla hoiyé, iín bekkún furan hotá. Buijjó né báiyain, ó bái murubbi bái. Boyose dhoóñr óito fara, onárar umor to 55 soler. One 70 bosór asé, óito añárar bor báiyor boicca, noóile sasar boicca dóro. Toi tuñí ziín bafor, añárar maincé ziín bafer, iín óilde furan siyasot. Añárar loi Mog loi mili táke, Moge añára sára soli no faribó, baade añára Mog sára soli no faribó, belkul iín bokuwas hotá. Iín bokuwas hotá. Tóile añára feni yíanot óiya, Moge añárar feni yían rakóiya. Endilla no óra, Arkan district. Tóile duniyair mazé siyasot firi giyói. Bormar siyasot tuli giyói, añára Bormar lobir hotá no fúni, Mogor lobir hotá no fúni, Ruáingar lobir hotá no fúni, Ruáingar siyasot hotá no fúni. Ehón laci hókumot kone gorér? Borma. Tuáñra state ókkol loiyó hoór, ítara hókumot solai farer né? Farer né no farer? Yían tuáñra, Allaye tuáñrare bekkúnore damak diyé. Moge state gobza goijjé, Moge hókumot solai farer né? Gobza gorí kiyóre? Hókumot solai farer né? No farer. Karainge loiyé, Karainge gobza gorí kiyóre hókumot solai farer né? No farer. Tóile ere zedún state ókkol asé, inor mazé kessú kessú gobza goijjé, ítara hókumot solai farer no farer. Óto hókumot har hátot, military hátot. Gobza gorí faijjé no fare. Bormar military hókumote honikiyé gobza gorí faijjé né no fare. Ar ítara sámne muúntu zai gobza gorí faribó no faribó? No faribó. Toi no faille ar añárattu edún siyasot, Mogor siyasot añárattu fúna forer. Hé Ruáinga siyasot kiyólla fúna forer añárattu? Hé re, e Ruáinga hoóde uggúa, ítara añárar mili táa foribó hoóde jinis ibá añárattu kiyólla fúna forer? Bormaye ki siyasot loi yían sai añára? Añí lobi ókkolor hotá no fúni. E Mogor lobi, Ruáinga lobi hotá añí beci no fúni. Íinore añí basa fengó no gorí. Yían añár mamela no báiyain ókkol. Laci kanun gorédde te ki bafedde? Military government e ki bafedde? Military government e tuáñra só, Bormar mazé honó uggúa kanun, endilla kanun accíl né? Añár decór mazé zedún 18 bosór furaiyé, 18 bosór ottí 30 bosór fán ottí military za foribó, manúic íba decót táibo. Diyé né kanun lagai diyé né? Mala mazé dua. Íbar mazé honó duniyaiye hoi farer né, tui goródde military ókkolor diyan beci zulum gorór. Yían kanun duniyar mazé asé dé. Thailand maincé hoi, Thailand ot military za fore. 18 bosór, 21 bosór furaiyé mazé tuáñr military training or mazé za foribó. Japan ot asé, Taiwan ot asé, héndilla Korea ot asé, North Korea r mazé. Tóile héndilla American ot asé, Israel ot asé, beci military za fore dé héndilla kanun íba fottí decót asé. Hokkán decót nai dé. Tóile kanun íba thók goijjé mattor ki óiye? Añár decót táibo dé tuáñrttú military za foribó. Mala fúne tuáñr morot fáinti. Yá diyé né hol? Yá tuáñra bada, Bormar mazé military bada diyé né? Hone ki hoi no fare dé tui yían Mohammad tiya gorór, military gola fore dé yían. Hono dece tarare dóri no fare dé yían, military di. Ar military ye ítara public ot zulum goijjé hoódde yían ehón duniyaittú ehón dahái no farer. Public zin, public force zedún asé, zedún ítara crime force zedún, feni force zedún asé, íne military re maijjé dé. Duniyare tará folibur daháiye, sobut daháiye. Tóile military ye ítara feni force ókkol no mare. Military re mariye, zulum goijjé dé. Hoddé jinis yían duniyaire military ye ekkán dahái félaiye. Añára zulum kunnó ítara añára zulum goijjé dé. Moge añára ítara, añára decót banailam, añára decót force ókkol ítara, ki ítara añárar military Borma koumore beci zulum goijjé, edún manúic mari félaiye. Yá Mog Bormar muúntu beci cóminde óiye. Tóile endilla Karaing hoddé no, Mung hoddé no, Ceng hoddé no, Kecce hoddé, hoddé tará añára zulum goittám, añáttu doñr doñr etim guna sinai mari mura fara fara zola di buli ettam. Añí no mari, añí nosto goijjí tarare añára diyi hókumot diyi. Tará solai fare no so. Tará zeto solai no fare, tará public e beci zulum gorer, añáttu ehón hók hoi de óiye, añáttu zobin añára añáttu gobza gorí fella. Tará zoriya manúic pedu loite ókkol duk far, public háite loite duk far, háite loite duk far, manúic dawa goitte duk far, pedu loite tará zulum gorer de tolla, Ar mottú añí añáttu gobza gorer, añár dec de étolla. Duniyai íte buzái diyen sógoi, híte ziín duniyaré butójjo buzar, híin maincé buzí félaiye, bála goríyeré. Tóile ehón military-re Thailand-e 100 percent sáñt der, India-ye der, Bangladece ehón military-re gom gorí sáñt der, Cine gom, sairó hát decót dec ziyán asé, sairó háttú dec íine bekkúne ódode military-re gom gorí sáñt der, Laos uddúa. Tar liyeré Bormar dec loi fañssán dec border foijjé, fañssán dec íin bekkúne military-re sáñt der. Military assemble gore. Plan ki? Ehón ki bole nela, Bormar lobi ókkole añáráre ítara social media nuaiyé. Boro boro Bormar elómdar ókkole añáráre boijjé. Boro boro elómdar ókkole. Thailand mazé beci elómdar, Thailand mazé beci beci bebsa gorédde, endilla boro boro elómdar ókkole, tará añáráre direct lacci boijjé. Ín ziín giyan mazé mate, social media mate, híin fone, hítara híinoré diyóddo no goré. Ehón Bormar military plan de ki, peni no táibo, daing no táibo. Peni daing hoóde báñgi félaibo Bormat. Yián tuáñra ze hotá hoiyé de tuáñra holom loi lekí rakó, Bormar mazé peni no táibo, daing no táibo. Toi ki táibo? Miyun edde kraing. Yián óiye de Thailandor plan. Tóile Thailand bóle, Thailandor mazé age héndilla peni daing loi accíl. Yar 150 bosóror age. South Thailandore Monsubila hoito, ziyán Chiang Mai Chiang Rai asé híinore, baade yíanore hoóde, Muang ekká doóni accíl ere há, Ayutthaya Thai ba Sukhothai, Muang Lanna, Chiang Mai Chiang Rai hoóde Muang Lanna hoito. Peni ri, peni daing accíl. Héndilla sairgán peni accíl, tinnán daing accíl, sairgán daing accíl, tinnán peni accíl, ere háttán. Tóile yíanor mazé maincóre tará hókumot, government zibá bacé hókumot accíl solai no faitto. Hoóde tui racon fai óiye, añár zat añí hókumot goijjum, tor thaim mozin tui racon fai óiye, tui thes fai óiye. Héndilla hoiyóre tará mana faitto, manúic zulum goitto beci. Zerom añáráre Arkanor mazé Moge zulum gore, añárar penir mazé añára goijjum, tui aró no matis. Tóile Bormare plan zibá diyé híba, ehón Bormar military zibá loiyé híba peni báñgi félaibo, daing ó báñgi félaibo, peni daing no táibo. Biyun edde kraing. Tóile kraing hoóde íba ki? Kraing hoóde state. State. Tóile ítara kraing, ibá plan age lóti loi aiccé, yar age bút diyé dere kraing hoiyóre bút diyé. Kraing hoiyóre bút diyé. Tóile Mondu Buzunor maó kraing buli hoó, ekkebare sitto kraing buli hoó, ekkebare de, giyare Poktu bade, bade Rasidong, bade Kunaji sitto kraing buli hoó. Yá ítara kraing hoi gori félaibo. Kraing. Kraing hoóde yíane, giyari, state. Kraing state. Sitto kraing state. Maó kraing state. Te Miyo kraing state. Héndilla gori félaibo. Kiyólla hoilé ítara zibá military plan loiyé, íbar mazé dec zomrot táibo. Noóile dec bága bága ói zaibo de yián Bormar military ye, Bormar ziín solar do giya ókkole, ziín elómdar ókkole yián báfi faijjé. Thailand rasta loiyé, Thailand endilla age óil, ye Thailand ibá state di félaiye, ba zara state or manúic asé, ye manúic ibá state or Musolman ók, Burmese ók, gi ók, ibá state or manúic. Ar yián añárar elaka, yián folanar elaka, yián folanar elaka, yián no táibo. State loi zaibo de. Tóile yá zibá plan loiyé, tóile ói ene loiyé né no loiyé, yián sual asé. Age Rakhine penir mazé zodi bútot zodi loite, Rakhine penir lockdown mazé, aikká mazé aiyóre bútor commission ottu giya lowa foitto. Resentment lowa foitto, ere giya zana foitto. Bútor declare intu, bútor giya goríballa, declare goríballa, bútor resentment intu lowa foitto. Aikká mazé. Rakhine penir lockdown mazé ai. Tuáñr zehetu miyun asé, miyunor luddo kuzile ókkol kraing ókkol diya. Rakhine penir mazé sairgua kraing asé. Ere dun kraing ore inottú bútor luddo kuzilir manúic, MP hoó diri. Ítarattú aiyóre, ere Rakhine penir zibá luddo kuzili, Appoi uan asé, ére aiyóre settlement lowa foitto. Tóile yá Arkan, yá Bormar mazé íba nái. Yá Bormar mazé Miune lai, Kerain lai. Tóile yá bola Aikkafor mazé, tu Aikkafor mazé ne Aikkafor asé, yían mazé Poktu edde, Rasidong, baade Punaijje, zeddúr búth di fare diya, zeddúr di fare. Híyan ére loibo de ére settlement. Tóile yá bola Canda Kepurur mazé Miun, tar Miunor tete búthor settlement loi farer. Peni no, age peni lowa foitto, dhaing ot lowa foitto. Uggwá uggwá hátto dhaing, hátto dhaing, háttan penir mazé, penir hókumot loiyóre héçe búthor commission ére, ére bediya foitto. Settlement. Yá endilla no. Yá ítara Kerain banai félaiye. Kerain yíanor Miune honnán. State yían honnán, yíanor zere settlement diya forer. Búthor declare, búthor tuáñr settlement nidi. Tuáñr búthor settlement, tuáñr ze Miune ze Kerain asé, e Kerain ot giyé hon. Age peni táa foitto. Tuáñra só hon, Aikkafor mazé óile, Aikkafor gín edde, Aikkafor dibo de. Fura yar age óile de, Kepurur gín, Canda, Kepur, Pe, baade Ain, ín bekkúnottu aiyóre Aikkafor mazé settlement foitto. Kintu azazor lowa foitto búthor, añí búthottú aiyúm, búthor intu commissionottú, búthor commissionottú, intu ére ítar dokól ói baade, óre bút loi fare de, intu azazor loiyóre, búthor commissionore táito, Aikkafor mazé. Yá endilla nái, yá Kerain loiyóre fiyong gorí félaiye. Tóile Kerain loi fiyong gorí félaile, zar Kerainor mazé, héçe, e townor mazé, zere búthor tuñí dokól goró goi, búthale dokól, tuñí héçe state giya goró goi. Tóile Bormar plan ibá, Bormar military plan di diba, peni no táibo, dhaing no táibo. Kerain ói zaibo de, Kerain óile state, zera amar Thailandor mazé añára asé state. Ekkán stateor mazé 80-10 Miune asé. Bar stateor mazé 500 Miune, bar stateor mazé 10 Miune, bar stateor mazé sairgwá Miune, endilla ar yá. Tóile híyan Kerain. Yían Kerain ói zaibi. Zeron Thailandor mazé age accíl de háttuwa, háttuwa accíl de, háttuwa peni edde dhaing háttuwa accíl de. Yá Thailandor mazé Kerain loiyóre 77tan Kerain óiye Thailandor mazé. Thailandor mazé 77tan Kerain. Mogor Bormattú zobin cúñço. Bormattú zobin cúñço. Baade yó Thailandor mazé 77wa Kerain óiye. Age háttan dhaing peni accíl de Thailandor mazé. Tóile, 75 million manúic, añárar Bormar mazé 57 million manúic. Tóile manúic loiyóre bec kom óiye, kintu ódode Bormaye zibá plan loiye ibá state loiyóre ítara ehón, tóile ítara zodi Kerain loi cúñço tóile ére Mogor peni ar hontú táilo, añára loi Mog loi mila hoibo. Añára ziyán roiyi yían añárar elaka. Tóile Mondu Kerain mazé zodi, baade ére Mondu Kerain zodi yían loi zodi ítara bút loi di fare óile, ére Mondu Kerain loi, Mondu state, Kerain state ói gile goi. Kerain state ói gile goi, ére táki de añára Mondu buzí de manúic. Mondu buzí de manúic, tóile Musolman, Musolmanor yían state. Yían alok gorí ekka peni no, yían state óibo de, peni nái. State óibo. Héçe añárattú Mog loi kiyá mili táa forer, héçe añárattú Moge kiyá añára loi mila forer, añárattú Mog loi mila forer. Bormar military ze plan loiye, sab báñgi félaibo, peni dhaing. Mogore ar peni no dibo. Baade keingore keing peni no táibo, no rakíbo. Báñgi gorí báñgi félaibo. Yá zeddúr bút di farer, fottí Miunor mazé, fottí Kerain giyan mazé, penir mazé ódode military hókumot gode Miune ókkol asé. Fottí giyan mazé, dhainor mazé, ódode Bormar hókumot gorí faredde asé, híinor mazé tara Kerain hísabe tara bútari declare gorer. Tóile keing penir mazé ódode Bormar military hókumot gorí faredde sairgán fañsgán town asé, 27 town asé. Miun area. Híinor mazé Kerain hísabe bútor declare di félaiye. Baade Moge yó ódode bútottí aiyé, Kerain hísabe. Moge yó bútottí aiyé de Kerain hísabe, Pen mazé edde Aiyót, Kepuru, Canda. Baade Aikkafor. Te ítara Kerain hísabe bútottí aiyé de ehón, Pen hísabe bútot nái. Yá Pene loi guzorle hoó de íba no táibo. Pene guzorle hoó de íba no táibo. Pene guzorle yá no táibo. Kiyólla ére, ítara sárme military zibá plan goijjé, híba pen eda báñgi félaibo, ar pen no táibo. Kiyólla noóile hókumot goitté, decór mazé hókumot goitté duwai zargói de tolla, toi pen yal, kerang yallai zodi, miyun yallai zodi tará hókumot goille military power solai faribo. Yar zeddúr dokól goríbo, zeddúr military hókumot aibó, ete kono mazé yián hoibo, tuáñra yián bút do, yián uggwá kuzile basó. Military ye ziyán hon átot tolla loi faijje, yíanor mazé bút dibar kuzile bana faibo. Ítara government boni zaiboi. Government boni zai mottor ki goríbo? Maribo. Tohón ontu tinna sarka maribo, fañsa suwa maribo, yián kerang banai félaibo, kerang banai banai hoóde yián bút do, bút diba de ludu kuzuli duizon basó, tinzon basó. Ludu manúic hísabe eriya. Pedu ludu hísabe duizon basá foribó na tinzon basá foribó. Luyu hísabe eriya. Héndilla basi ludu ma golai dibo. Hérat peni nai. Bormar mazé peni báñgi félaibo, dhañgo báñgi félaibo. Yián Bormar ziín hon political, military force iín lobi gorér, hítara áppiya bafedde. Íbar zoriya añárar decór mazé lumiyo koizamor baade taiyamu no táker, hítara maha piyamu loiyóre decór mazé hókumot gorér, Bormai hoddin añárar Bormar dhañ, peni, peni re hoddin, peni ala hoddin añárar peni, añárar hókumot. Endilla gorí decán báñgi zaiboi, totta totta zaiboi, military ziba plan loiye íba, ehón kerang, ucco hodiba. Ziba íba unus zomanar mazé endilla báfil, híba hoóde aner kerang ucco. Íba state area, kerang hoóde, Borma hoóde kerang, añára hoóde state ókkol area. Zerokom Bangladecór mazé state asé. State kerang area. Tóile ei state hísabe Bangladecót zendilla hókumot gorér, héndilla state e bút dibo de, peni lai, dhain lai nai ehón. Bormar mazé, Bormar tuáñra aró mumikká zaiso, sarme Bormar mazé peni no táibo, dhain no táibo. Tóile peni dhain no táile añára to Mog loi mili gori táa forer. Añí ziyót así, íin añár atafacé Mog tók, Hindu tók, Borga tók, añárar, yián añárar state. Yián honikar state nai yián. Ere zaga yián añárar Musolman de, Hindu, Mog táke de, hítara state. Yián ar honikar state no. Zera Mondu tók, Mondur mazé ere Musolman tók, Hindu tók, Borga tók, Mog tók, híyan e zagar ítarar bekkúnor state. Toi añárar Arkanor báiyainde siyasot gorédde iín, híin fukún furan siyasot, tará añárar loi mili táa foribó, zobin ítara loi añárar loi zobin ate. Híin bekkún hon hontú zaiboi, hon hon zagat zaiboi, iín fatta sára ehón Bormar halot endilla iín báiyain ókkol. Bormar mazé peni no táile furai giyé. Maze maze aiyóre baade boro boro state or maze, endilla state ókkolor maze Borma hodún ani ani gola dibo. Borma hodún ani ani fara hodún bogaire di gola dibo. Ani ani di felaibo. State ókkolor maze military ye áter tolla loi felle di, tuáñra Borma, tuáñra babot de no táibo. Borma uldui dibo. Yá zedún military dóri farer, hín bukku military ye manúic uggwá dóijje, case loi tare military,